kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir slime videosuyla işte yeniden karşınızdayım. Arkadaşlar önümde gördüğünüz bütün duş jellerini kullanarak slime yapmayı deneyeceğim. Bakalım neler olacak? Slime'ın kıvamı bozulacak mı, olacak mı çok merak ediyorum. Umarım bu videomu beğenirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Bugün önümde gördüğünüz bütün duş jellerini kullanarak slime yapmayı deneyeceğim. Haydi o zaman hemen başlıyoruz. Tutkallarımı kaseme dökmekle başlayacağım. Önümde 1,5 adet tutkal var. Burada bir tam, bir de burada da yarı tutkal var arkadaşlar. Bakalım nasıl bir slime olacak? Çok merak ediyorum. O zaman hemen tutkallarımı kaseme boşaltmakla başlıyorum. Özellikle küçük bir kap kullanacağım. Çünkü nasıl bir slime olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Çok az duş jellerini ekleyerek böyle güzel çıtırdayan, şeffafa yakın bir rengi olan güzel duş jelli bir slime yapmak istiyorum. Sırada diğer tutkalım var. Hemen bunu da boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle buradan başlayarak bütün duş jellerini kaseme boşaltacağım. Burada şöyle bir duş jeli var. Bunu galiba aylar önce almıştım. Krem shower, bunu biliyorsunuz zaten. Böyle kokonutlu. Kokonut ne demek Türkçe? Hindistan cevizi arkadaşlar. Hemen onu şeffaf tutkalımın üzerine ekliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Herkesten azar azar alacağım. Sonra sırada şöyle Palmolive'in Çilek Rüyası adlı serisinden güzel bir çilek suyu özlü duş jeli var. Hemen bunu da boşaltıyorum. Bunu ben çok seviyorum. Kokusu çok güzel. Şöyle bir miktar bundan da boşaltıyoruz. Tabii dökülürse. Tamam. Bundan da bu kadar yeterli. Ondan sonra şurada kırmızı bir duş jeli var. Bunun da gördüğünüz gibi şeffaflığı çok güzel. Rengi de kokusu da. Evet, ondan da hemen bir miktar ilave ediyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi en güzel duş jellerinden bir tanesine gelebiliriz. Arkadaşlar bunun kokusu çok güzel. Cherry kokuyor. Gördüğünüz gibi hemen bundan da ekliyorum. Bunun kıvamı böyle aynen slime gibi. Sanki karıştırınca slime olacak bir kıvamı vardı. Hatırlarsanız önceki slime test videolarımızdan. Ondan sonra hemen burada şu kırmızı duş jelinin mavisi var. Bu daha da güzel, böyle daha şeffaf. Kristalize bir mavi renginde. Hemen onu da şöyle boşaltıyorum. Ondan sonra şimdi son 2 duş jelimiz kaldı. Şurada arkadaşlar... ne oluyor ya? Evet, hepsi girmek istiyor. Şöyle Benri'nin çok güzel bir duş jeli var. Bunları çok seviyorum. İçlerinde benim en sevdiğim şu güzel berry'lerden var arkadaşlar. Kokuları ve rengi de çok güzel. Harika kokuyor. Hemen ondan da bir miktar boşaltıyorum. Ondan sonra şimdi ise son duş jelimizi ekliyoruz. Bu da yine Creme Shower'ın, pardon, Creme Shower ne arkadaşlar? Creme Shower'ın güzel bir duş jeli var. İnci renkli bu da. O kokonut, yani Hindistan ceviziydi. Bu neliymiş? Sütlü galiba. Evet, sütlü olabilir. Bir de inci renginde çok güzel bir duş jeli. Hemen ondan da boşalttım. Şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştıracağım. Öncelikle birkaç tane thumbnail almak istiyorum. Evet, aldım. Şimdi şunları güzelce karıştırıyorum. Çok güzel, evet. Harika kokuyor. Renk de çok güzelmiş. Harika bir kıvamı var. Bayıldım. Bakalım bundan şeffaf slime olur mu? Bekletince sonucunu sizlerle paylaşacağım. O zaman hemen borakslı suyumu alıp geliyorum. Hemen borakslı suyumu da aldım. Şöyle bir miktar ekliyorum. Çok katı yapmadan güzel bir slime yapmayı deneyeceğim. Bakalım neler olacak. Evet. Oluyor mu? Galiba oluyor. Şöyle bir katılaşma etkisi var buralarda. Umarım güzel, böyle kopmayan, cıvık olmayan güzel bir slime olur. Yoksa olmuyor mu arkadaşlar? Ay, o kadar uğraştım, umarım olur. O kadar seni övdüm. Hadi ol. Evet arkadaşlar, slime'ı ikna etmeye çalışıyorum olsun diye. Her yer borakslı su oldu. Evet, bu slime olacak mı? Galiba elimizde yoğurmamız gerekiyor.
Arkadaşlar bugünkü slime videomun da sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşunu kırmayı ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gün geçtikçe ailemiz çok da büyüyor. Hepinize çok teşekkürler. Ailemize katılmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarım için. O zaman bugünkü videomun da sonuna geldim. Bizi Instagram gibi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İstek videolarınızı, yorumları bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.